Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kan rabii kada kayo amin kakabsat. Anyaman nga oras kan lugar ti ayan nyo, sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ibasa ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Julie. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpada kami nga agtawan iti 25 idi nagkalaysa kami kani Bert. Dagiti dadakkel mi ti nakakaammo a nagtulag para iti panag-asawa mi. Naannayas mo ti nagbalin a relasyon mi kas ag-asawa iti lasod ti 10 atawen a panagden nami. Naadaan kami met iti 2 nga anak. May sa pulis ti asawak, idinto ta may saak met a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapa kami, nga minton madamdama mayat manen. Sakbay ang mapan ag-duty itulod nakpay iti klinik a pagtrab-trabahwak. Kasta akanayon tinagbalin a rutin mi iti manu atawen a panagden nami. Agingga a nag-college ti inauna nga anak mi. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Julie, ayan tayo uniform ko. Napalansyam ka din? Wan, nalpasan. Kitaom dita kabinet, nakahanger. Tay pagdigos ko, naipapudutan? Wan, itay pa'y ngagburburak. Inka ibalisan iti timba, tagpapudutak meten iti digos ko, tani aldawan. Nilarang ay, nakadigosan? Nalpasan agsuksukatan. Ni Jimboy, napanan? Wan, itay pa'y asinundo ti tricycle a service da. Makilugan akmeten kan ka, tay dagastak ija ili. Nilara, anya oras ti klase na? Agbasto ka din? Kat ilugan mo iso pa'y di pamasahin na. Agawan yung orte gunay. Agsagana kayon. Agdigo sa klatbiit. Itay pa'y nga adda text iti cellphone ni Bert. Kita man. Ni, awan mo't nakasave anagan. Number lang mat. Hello, Sir Bert. Sa dinungay ti pagkitaan ta inton madamdama. Adamanan. Sa bali mat anambal. Urayan ka inton lunch break me. Na. Julie, ayan tayo tuwalya nga ipapaalaki ka. Aywan, mabit lang. Umayan. I-delete ko dagito at text messages. Itikas na. Di na maamon abinasak. Ay, tuwalya ko na. Okay ba tayo? Aldawan. Wan, umayan. Nakaturturog ako. Jakmat lamang abakon. Buenas. Oray siya nga ron, mare. Jack matlagi hitsan. Adto titaya.
isakripisyo kunti kakaiso na alimagasot ko. No jak pa'y lamang abak, agawid akon. Ay parehas tamare. Last money da ito yan. Mga among ditan. Last money, neighbor laws. Ay, disturbo mo't da ito yan, tatumanix. Ni Bert tinag-text. Apay, ayan mo. Awan tao dito'y balay. Awan pa'y naluto amakan. Adda ka manen ditas sugalan. Ay, naglukon. Ag alas 12 mat gaya man itirabi eh. Ay, replyak pa'y. Wan, agawi dak damdama. Oh, Mare, piduto mo na. Aywan, pidutak day tamare. Ops, sapaw. Sapaw pa'y ijay. Ops, tungin. Ayos. Sa wakas, Mare, nag-hits kan. Wan nga rod, Mare. Sige, taya-taya manan. Taya. Julie, Oh, ada ka di pa'y nabati nga uging? daka mo Adda pa'y siguro, kita iji likod. Ingka man kitain. Isaganam tamang itunok iti karni. Agluto ak iti dinardaraan. Iso ti pangaldawan tayo. Inton malumton aday ta dinardaraan. Nagdengdengak, nagprito ak iti bangus. Sako si nagpawan iti rabong. Dayjayan ti pangaldawan tayo. Uy, naghimasan ngay. Ay, inton bigat nga rodan. Sak agluto iti dinardaraan. Agduty ak ngamin kat inton rabi eh. Anya? Katno kaaw-awid mo lang. Ita, ag-duty ka manan. Katuan, nakisinukat ngamin ti karilyebok kumaita. Iswasyak pala ti ag-duty. Isunan tumot inton bigat. Kasta yan. Wen. Ala, isaganam gayam tayo uniform ko. Plancha manalay nga. Ihanger mo, ta itugot ko di opisina. Na, sa dino ka din tay klinik ni Dr. Marsan dito eh. Awan mo't tan. Nabalbaliwan mo't ngaminan. Dito'y idikan. Awan mo't tan ti klinik dito eh. Kaslamot lads dag ito eh. Ay naglokon. Dayay. Agdagad iji abanda. Agdamagakman. Ni Bert samat dayay. Wan. Ni Bert nga agpaiso. Adamat salsal labayan na babae. Naglokon. Na, inagkan na pa'y itibibig. Dagiti awanan bain. Naglugandan iti kotse. Isugayam ti ibagbaga na nga ag-duty. Ti awanan bain alalaki. Makaawid kan tulaang ijay balay-bay. Makaawid kan tulaang kunakmanan. Oy, Mari Julie, ada ibagakin ka ang di ka agong ungot awan. Anya day tamare. Nakita ka no nilakay ko nilakay mo. Adda ka no chicks na. Anya? Wen, nilakay ko nga mintigard iti papapananda a hotel. Kat napintas ka no kan kaubingan pa iti chicks na. Ay namare, bayam, uray agrenak iti ragsak iti sidong ti babae na. Anya kumangay. Awan na sakit abakang ko. Makaamumutan iti biyag na. Di ka kadiagungat, Mare? Bayam nga aramiden na ti kayat na. Awan na sakit abakrang ko kunakmanen. Ay, sabali ka mata, Mare. Naiduma ka talaga. Nudad dumalaang ang mga nagwala-waladan. Ay na, anya ko maaga po nga agwala-wala. Apay, isulaang ayat ti addakarbengan na amang loko. Saan asyak ti luklukwan na, kabailakmat. Anya ti kahit mo asawan, Mare? Julie, ayan tayo sapatos ko ngay. Aguray biit, tapon punasak. Medyas ko ngay.
Awan mo't na isagana ditoy. Adto iti sapatos mo. Adto iti medyas mo. Apay, di ka sumrek iti klinik? Saan ko adyo ti ita? Mapanak tulaangan agbakuna iti barangay hall. Ngam madamdaman ton. Taglinisak pa'y dito balay. Ay, anta perfume ko. Apay ngawan ditoy. Ay na. Usaraman mo't tamatamboy. Day taman ni mulmulagatan na ka. Ay, wun gayam. Mangikabil ka man, iti extra t-shirt, kan extra brief ko di tabag ko. Ikamutan iti shampoo kon sabon, ha? Wan, adan, nang ikabil akon. Ingkabil kon itilugan mo. Nay, si kamot mare. Itaman pa'y adim magas ka dito'y balay? Wan mare, kuyugan nakman. Ha? Sa dino? Intaman agpalpaliw, tapno maikat ti dudukot ko. Ah? Sa dino nga iti papananta mare? Mapantaman mat ijay ayan ti silaw-silaw ama ko na. Kayat ko nga i-relax ti panunot ko. Uray iti apagbiit lang akan nito. Ay, uwa na. Mabait lang nga ro tagrubatak. Agkulerete akman mo't baset tapno presentable. Ala, agawa am nga rod amare. Ay. Saan samot tayo narumbang ti madamdamag ko, July? Ah? Anya madamdamag yo, tatang? At anang idanon kanya nga da kanukalukuan nga aramidam. Ay natatang, chismis man daytan. Anya ngay kumati kalukuan nga aramidak. Di ka agararame di ti pakaipabay ng ti pamilya tayo, ha? Tatang, nalinis ti Konstansya. Awan madingar aramidak. Iparangyo kanyak tinangidanon kada kayo. Takasaritak itinalapat. Di ka kamali kunak manan. Itapahay abumakbakit kan sa kaagaramid iti kasta. Jay dungdungwin nyo amanugang nyo ti kasarita yo, tatang. Taiso tinabatad nga agar-aramid iti kalukwan. Ha? No kabailan na. Ha? Di kabailakmat. Apay, isulaang ayati at dakarbangan na. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, kas kalasaan adi adal. Kenlaglagi pa ababae ka. Sika ti lugay no kas kasanaw. Isong agparbeng ka kuma, ha? Ay, apay ngagsipat ka ngay. Agyaman ka ta sipat laeng. Asino ti lalakim? Agpudno ka? Katsi ka. Asino mat ti babaim? Sumungbat ka pa ilang. Di mo isublikan nyak ti salsalod sudokan ka. Apay, ti kunam agsangitak. Ti kunam agparinto mga iti sangwanam ngagpakpakasi. Tapno sinaam dagiti babaim. Saan? Nita! Sige! Oh. This one nakpay maminsan taag sinatan. Natangsit ka. Abay, asino ti itang tangsit mo, ha? Sika tinatangsit. Apay ti kunam, si kalaang ti kabailan na ti agbabae. Ha? No kabailang, kabailakmat. Di nakman ikasta-kasta, bait. Sa anak amabutangkan ka. Sa dino pa'y itan ti pagbirbirukan nyo kanilara. Ay nagtalawan ka po iti panagapay yung agasawa. Apay, di yun napanunot dagiti ubeng ang maapektaran kadagiti aramidan yaw. Tata. Awagan wano tiksam. Ay wam tapno agawidan. Adda ka no iti balay ti gayem na, tatang. Ay, anyan tikas taga-aramid yo, July. Itapay, tadadakilan dagiti anak yaw. Sakay agaramid iti kasta. Jay manugang nyo ti bagbagaan nyo, tatang. Ay, Iso ti aking gapwanan amin dagitoy. Kinapod no na. Awan mat mariknak apamatag manipod kan ko anak. Makunalaang mat nga agasawa kami gapo iti papel. Gapo kada kayo anaganak mi. Agasawa kami, gapo kadagiti anak mi. Ngam awan mat ayat iti nagbaitan mi. aniya. Da kayo mat laang ti aking kayat iti panagkalay sa mi. Da kayo laang mat ti akin nakam iti panagasawa mi. July, Puno mat, saan ka di?
Apay, di yu aya madlaw manipod nagasawa kami. Inaramid nakla ang mat akatulong. Saan kat nga asawa? Isong awan na sakit abakrang ko. Uray ag babae. Aramiden na ti kay kayat na. Taaramidak mat ti kay kayat ko. Nalpas ti saritaan, tatang. Yung ka man sukunan dyan, anak mo. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya? Nakadamagaman. Basta da nang idanon kanyak. Saan na nanasken pa'y amamuan mo asina. Ingkakit kita ti anak mo. Magawa, taamangan no insuko ng ti bataan. Awanan. Kat, mapanta. Usaran ta tilugan. Itulod na. Itikas na. Mabibiit. Saanan? Nag-tricycle kan. Amang ano mapaltugak pa iti ulo ti awanan bayin alalaki na sumurutakan ka. Ala, ingkan! Ay na anak ko. Anya ka din day tangar aramidem ha. O ay kayo mat mami. O ay nga ibagbagam. Kita man, nakaad-ado ti chikinini di tatenged mo. Chikinini laang mat. Anya, laang kun kulamkit din. Agpudno ka man, Lara. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayjay alalaki. Hay, ay kayo at talaga. Anya ngay kumati mapasamak kada kami. Para chikinini laang, nagadun asa uyo. Overacting kayo mat. Lara, apayakas na maten ti panagsungsungbat mo kanyak. Dinak maten am mo arispetuan nga inam. No kayat yu ti marispeto, di agparispeto kayo. Anya ngay, insuko mo ti bataan? Anya kumangay. Apay nga apektado kayo, no kastaman bilang. Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. Di nagsumba-sumbatan akasta, si Kalara. Sige, idanon nyo. Saan lang alayat-layat ikas tayo? Idanon nyo. Natangsit ka na. Huston, boy. Di mo palaluan ti anak mo. Pangasim. Nagpadaan nyo nga gina. Gatal kayo kitya, salpag kayo! Kastamat ken ka, daddy. Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? Lara, Huston. Di kan sumungbat pa'y. Pangasim anak ko. Ala, umunag kan iti sila. No agsaw kayo. Kasla kay lakalinisan. Ngam kinapudno na. Rinukar mat ti kaunggan nyo. Agaw ka, Julie. Tamangan tayo na. Juan. Anya kukuha nyo ngay. Mga na. Apay, adi kayo nagarmusar. Sakbay asumrek kayo iti pagadalan. Jack mabisin. Mga anak ton iti kantin. Mami, tay kwartak ngay. Awan kwartak. Ni dadim ti pagdawatam. Daddy! Pangalakay. Kat no inikan kamat idikalman. Inalampay ti 3,000 iji wallet ko. Ikamon anilara. 3,000 asasawamat. Kat no 2,000 laang tinalak. Oh, madlaga yan. Di ada kwartam. Ikamon nilara. Anya ngay, maladaw akon iti klaset. Kwarta akon mami. Ala, ikamon. Lara apok. Dahil to'y kit palagiplang ken kawan. Lolo. Luan niya kumadagiti makit kitam asaan na nasayhaat kadagiti dadakil mo. Di mo kumararamidan. Ngimkit di agaramid kay tinasayaat. Iti kasta, awan pakasarsaritaan ti pamilya atayaw. Awan mat maging araramidak, Lolo. Damami kan dati ti bagbagaan nyo iti kasta. Isungarod nga ibagbagak ken kaapok. Saan ko manatangken ti ulom? Saan na nasayaat ti agrebelde? Ngamin, sikat ti agtinagan nakakaase apok. Di adal nga agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam saan mat amay ibagay kadakwada. Ngamin, nagalas mat ti ugali da. Saan da pagwadan anaganak. Isungarod ako nakadi mo tultuladen. Agsingsing pet kakit day. Igaid mo ti agad apok. Iti kasta,
At dantumot may panakal mo inton makiasawa kan. Lolo, Balasang ka na paok. At dakan iti husto at tawag. Isong agparbeng ka kuma. Saan a solusyon iti parikot ti panagaramid iti may sapay a parikot. Dayta ti mulam di ta panunot mo. Day. Ay, July, agurigor kan sabay. Pagpunaan nyo matatang. Kinusabado ita. Awan mo't ni Bert na nakajutay. Ita mapaya di karumwar. Ada ka mo dito'y nga karkarait. Isua nakunak nga gurigor kan sa. Ni tatang mat. Saan man? No kanayon mat ita nga gregreg dagiti bulbulong timangga. Karaidak tasakon tupuran. Iti kasta nalinis akitaan to'y paraangan. Ay, imbag man tasan ka manin anapan nakisugal. Uno, awanan ti isugal mau. Ay kwa. Saan tatang? Ado pa'y ngamin ti aramidak. Aglabaak pa'y inton madamdama. Ado tinaurnong amureng mi. Kasta agtalinod ka lang dito'y balayo no awan trabaho. Saan kat nga ijay din sugalan, wano pag-iinuman ti papapanam. Kaslasan ka adi adal at tao, kan pimababayan ka pa'y mengarod anak kau. Tatang. Sika ti agrabyado no bilang laeng. Sika ti saritaan dagiti tattao. Sika ti babae. Isa arumbeng na laeng agparbeng ka. Uray agbababae ti asawam. San arumbeng agibalas ka. At kayat ko asawan ket aglalaki kamay. Teramidam ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Urnusen niya no anyaman ti diyo nagkinaawatan. Saan akastang agpinatangken kay kideng. Give and take ti kasapulan. Tapno agtalinaed ti naurnos a pamilya. Miss F, nadlaw mo mat siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetan mi kani Bert. Kasla babaonen ti pamayan na kanyak. No aga pa kami, awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kwan, mayat kami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry, wenno pasensya. Tiam mo dagiti tattao kat nasayaat kami, ngamin iso ti makitkita da. Ngem kinapudno na awan ornos iti uneg ti pamilyami. Banag nga apapalak kadagiti kukumarik. Nalailo da, naragsak ti pamilyada. Aging gaita kat kasjay paylaeng ti sitwasyon mi nga agasawa. Dandanin agadwar iti kolehyo ti inauna nga anak mi, kat adamatan iti umuna ato kad ti kolehyo ti inaudi. Pasensya kalakuman iti kinagulo to'y surat ko, kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti pannakaidrama na. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Naidumdumamat nga agpaiso daytoy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Adda dagiti asawa nga aglallalaki ket kastaunay ti unget dagiti asawa da. Agwala-wala da, agsangit-sangit da. Tumok mo sa dilangit ti gura da ket maaramid da payan ti agilunlunod. Ngem sika ket saan? Nakarelax ka laeng. Kaslaawan anyaman na ti panagbabae nila kay mo. Imbis nga apaam ti asawam, saan ta binaybayam? Ket nagaramid kamet iti wagas, tapno ipakitam akabaalam met nga aramiden ti aramiden na. Banag abiddot. Ngamin,
dagiti anak yo tinagsagrap kadagiti madi nga aramid yo. Kan maysa, talaga asika ti lugi, ngamin babae ka. Saan apakaidayawan ti panaglalaki, wenno panagbabae ti maysa a tao. Dakkalabasol iti Diyos dayta, kan iti sinapataan nyo akaring-kari, idi nagkalaysa kayo. Panagkunak at kurang kayo laang siguro iti komunikasyon. Naruam kayo ngaminan iti kasta a sitwasyon nyo, isu akastameten akanayon. Maalamat dayta iti nasaya at apan nakisarita. Agsarita kayo kat agparinyo kayo kadagiti vowsyo. Lagi pa nyo dagiti sapatakan karing-kariyo, idi nagkalaysa kayo. Iti kasta, maisubli ti sigod ti kinaragsak ti panagdanayo nga agasawa. Alakastan pagayam Julie, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.